Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, hnub no ces peb kuj tuaj nrog niam tais nkawd cog liaj na, tuaj nrog niam tais nkawd cog liaj sis peb tuaj deb deb tuaj ces tuaj lig heev li na. Txoj kev tawm mus rau tim liaj mas nws tsis yog khoom nyaj kiag li, tsis rau kov raj. Puag nrad, nyob rau sab tim no no ces yog sab tim ncauj ke tuaj puag pem peb zos tuaj na. Tshuav puag wb lawv qab na, pais tsis tau li. Pais, koj pais ntej pog. Kuv pais tsis tau, kuv zam kev rau pog thiab na. Pog pais ntej thiab. Ua, tsoom rooj vag mob mob thiab. Lawv cov tuaj ntej lawv twb laus laus li lawm ho. Tej laug tseem ntaus ntaus liaj na. Tuaj txog tom no ces sawv daws niam tais yawm txiv nkawd mas tuaj tos nkawd mas lawv qab nplua heev li. Tsis ua YouTube rau neb. Nplua heev, muaj tsob qos nphoo loj loj ntawd. Tsis tuaj teb ces tuaj li no los nag nkaus thiab nplog tso nyuj thiab mas kev phem. Nyam los thaij ib me pliag ces li tuaj txog lawm. Tuaj txog lawm. Lawv cov xub tuaj lawv twb laus laus li na. Tab sis peb cov, peb nyob deb ces peb tuaj lig. Tuaj txog lawm, sab kawg li. Muaj peb tug me nyuam yog thiab. Tus sawv ntsug ntawm no yog dab nom muas tus, tus hnav tsho liab liab na, yog dab ntxhuav nkawd tus na, ob tug ntxhais no na. Tej zaum ntawd yog Ab Las. Ntshai Peeb na, thaum ub kuv nrog tais ntxhi wb tuaj los ntawm no mas Peeb los kuv mas kuv quaj tawv tawv. Kuv ntshai Peeb heev, Peeb los kuv mas kuv quaj tshee na, tais ntxhi luag kuv heev heev. Tam no ces peb cog liaj tag ces peb los noj su lawm na. Tsis npaj yuav los noj su na. Hnub no ces peb tuaj cog liaj ces tam no tseem los npaj su noj na. Peb kuj tuaj muaj xya yim leej pem zos tuaj ntxiv rau dab laug nkawd cov nram no thiab. Ib co phooj ywg nyob rau ib co kwv tij pem Lav Kaum Cuaj thiab. Ces peb los noj su lawm na. Peb kuj muaj xya yim leej tuaj. Niam dab laug, koj rov qab tuav no, kuv tseem nco koj cov qaub nram teb qos. Kuv nco cov teb nrad tshaj plaws li. Rov qab nkag mus saib cov qaub thaum ntawd wb tuav mas kuv nqhis no. No tuaj nrog dab laug lawv cog liaj na. Tus no ces yog kuv tus dab laug kiag thiab. Cog liaj tas ces peb los mus tsev na. Tiam sis nkawd tias cas ho tsis mus tog nrad, mus tog nrad ces pais tshwm kiag npua no na. Luag tej pob kws ntau tshaj plaws li os lawm. Yus pom luag muaj ib daim pob kws no yus nco thaum yus ob leeg es yus ua tau tej daim pob kws tsaus nti li no thiab na. Yus pom lawv muaj pob kws tsaus nti li no yus nco yus lub neej yav tag los tshaj plaws li os. Yus nco lub neej es thaum yus thiab nws ob leeg ua tej pob kws, tej daim pob kws tsaus nti li no thiab.